şefaatlerim Ahmedi muhtarken, cümlenin rızkını veren Olgani Settarken, yeryüzünün halifesi hünkâra minnet eyleme. Yeryüzünün halifesi hünkâra minnet eyleme. Bir acayip derde düştüm, herkes gider kârına. Bugün buldum, bugün yerim, hak kerimdir yarına. Zerrece tamahım yoktur şu dünyanın varına. Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eyleme. अदनान, कहाँ थे तुम? क्या तुम्हें हिसाब देना पड़ेगा मुझे? अगर तुम मेरे शौहर बनने वाले हो तो बिल्कुल देना पड़ेगा।